mbithi kuuma nteere cia Igembe ni bonanitie kurega kung'anirwa kwao ni mawirane jaria bekirirwe ni asiasa. Mawirane bakuga nandi ni ja urongo buu bwijite uri kinya ngarama ya uturo itwikite mpanga kiri Akenya. Nthuki mbithi baba bakiuga ni boriritie methone ja atongeria ario Rais Ruto. Magitene jamaingi, bari antu babethi bariuga nibo batumikaga mono ni asiasa. Weja igita ria siasa, gukethirwa nibo bagutumika kampenine, indi asiasa barikia igutonya itine, antu babethi baba bakoriria. Na nandi babaingi nterene ii cia Igembe bariuga bo batina ngugi cia gwita, no ka bakurura miciine na maturene. Maritwa mbitawa David Mukaria Mwiti, ndi muyuthi umwe Igembe, na tukauga turethira twina Ruto at one, twi celebrate Ruto at one, but tuti celebration tukwona. The unemployment rate remaining very high. Twi kama ayouth batu nao, twaere bakunenkairwa handouts. Kwatwika inya ngugi iria au aka create job creation iria auite, utibio turamenya kwona. Woleria side ingi, county government. County government, mama, antu ithira ku empower youths. Kutwika MTF igukunenkera barabara, ukanenkera contractor banja. Meru ii twina contractors. Meru ii twina youth bomba kurita ngugi ira. The moment wa poach antu kuuma nau nja baya kurita ngugi ii, uri expect youth baba barita livelihood ewe na. Currently ukiakolelia, ayouth babaingi bathirie universities, bathiria high school. Our president during his campaign, he promised us that there'll be creation of job opportunities for us as the youths. After one year, burarombikirie utwira ni utwira tuture nthi ya Kenya twacwe ngugi. Bura nkuria ni atiri, it is the responsibility of the government to create jobs in its jurisdiction. Tu twa expose ki outside the countries, tutakuromba ngugi nthi ya butano, na aria bukona antu betano, bakearwa be simba, bakuire, bakaria thina, batikwona inya good working conditions. Itukwona dollar no kegwendelea witia against the Kenyan shillings, eh? Bado twethoma miaka 20, atugeta kuruta skills cietu nthi cia butano. Uni ndi mwana, ndi nthaka imbithi, nthirite university, thaa ii nti inya ngugi. Bura nkuuga ni atiri, ti uni aki kwina thousands of young people who have finished school and what they are lacking is opportunities. Currently, bira bikwa promoted inaitwa modern slave trade. Modern slave trade ni atiri, ni ira muntu athoma, ethire na skills ciake, aka lazima ete acwe ngugi nthi ingi. Na ara nthi ingi, turia tukainyirwe, tutikwona good working conditions, tutikwona inya salary imbea, twicoka rimwe Kenya, inya twi in the casket. That is not the rightful thing for the government to do. I'm kindly requesting you, honor your promises, eh. Thina ni itwikite mwarimu kiri bo, na bariuga ibaromire batitumirwa ringi. Ri Ruto eyite uturomba kura, ni eyite akiuga aukiria antu ba bodaboda na mama mboga. Thaa ii ri Ruto ayukirie giti kii kia upresident, itwonete uti ngugi withirite ukirita mwaka juju jumwe, na tukiariria kuu kwetu Iembe, twauire i maromba aki uturetera, retera antu development iyo bakwenda. Dennis Mugendi, Weru TV. Muciini o Maua, kaunti ya Meru.